Si eres de las personas que aprieta o rechina los dientes durante la noche o incluso durante el día y sufres de dolor de mandíbula, dolores de cabeza o desgaste dental, entonces necesitas conocer de nuestro maravilloso tratamiento. El apretar los dientes se llama médicamente como bruxismo y aquí en Balance Med Spa tenemos un tratamiento seguro y efectivo para mejorar el bruxismo. Así es, aplicamos Botox para lograr relajar los músculos de la mandíbula, lo que generará que reduzca el apretar con fuerza o rechinar los dientes, disminuyendo el dolor y cuidando la salud dental, ya que el 95% de las personas que tienen trizaduras en sus dientes y muelas es producto del bruxismo. El efecto de relajación del Botox puede durar desde 3 a 6 meses, por lo que se recomienda aplicar de 2 a 4 veces al año. La cantidad de Botox que necesites va a depender de la fuerza que tenga tu músculo, por eso es muy importante que podamos evaluarte. Contáctanos para agendar tu cita al 669-305-9402. Estamos ubicados en 60 4th Street Suite 103 Gilroy. Te invitamos también a que nos sigas en nuestras redes sociales.